Ya dai ni, mali nhtoi kaja ai, hpan wa nan sang chye wa nang jang, Wa Karai Kasang a shaman gun di lu ai shani hta, ning rai nna, myit rum ai hkawan ni, myit rum ai share shagan ni, kanu kana ni, yawng hte ndai zawn e hkum tsup lu ai majaw, grai kabu ai, n-gun lu ai. Rai yang, dai ni gaw anhte Madang hpun lam majan masing hta e ya dai ni, shata masum ngu na wa anhte hkawm wa saga ai re. Ndai majan masing kata gaw e, anhte hkawm wa ten hta e, re ai majaw, ndai masing hta e anhte tsap sa wa ra ai, gara hku hkawm sa wa saga ai, matut nna gara hku naw hkawm sa ra ga ai, ngu ai ndai hpe e, Ginjaw komiti kaw na ya, tsawmra mi shata hkawng masum ngu na wa, ten ren rai hkra, ten ren wa sai re majaw gaw, mung shawa nna, dap shawa nna, tsun dan ra lam ni hpe tsun dan ging sai, tsun dan saga, ngu nna e, anhte ginjaw komiti kaw jaw dan ai majaw, hpung hte hpung hpe, hpyen yen ni hpe mung, hpyen yen ai shara shagu na, nu wa mung shawa ni hpe, mare buga de, mare buga de, zuphpawng mai ai daw hta e, zuphpawng, bai nhtawm e dap shawa hpe mung, Shawn Tat Grit hte gaw, Duba Nukan hte, Duba Brang Tawng, Ginjaw Salang lahkawng rai nna, yu rai nna, mahkyen re rai nna, Ginjaw Salang ni nan n lu du ai de gaw, dai ni nang dap shawa hpe gara hku tsun hkran dan ai ngu ndai hpe e, ya prat gaw i, sumla hkrung prat re ai majaw gaw, VCD hte e rai nna, anhte shara shagu, ginjaw kaw n du tim i, ginjaw zuphpawng kaw lawm ai hpa rai nna, chye la na matu, anhte bai shaga mat wa na re, dai majaw gaw, mungdan ting, maigan de du hkra, ndai hku na shachyam mat wa na hku re. Anhte bungli langai mi hpe galaw wa rai yang e, dai bungli a lam hpe anhte n chye na ai shaloi gaw, gara hku na ye shagu shaja na ngu n chye ai hte maren e, myit rawt na mung yak ai. Bai nhtawm e, kaning re bandung de sa wa na ngu n chye shaloi gaw, gara hku na hkawm sa na, ye, gara hku hkam na ngu ndai hpe mung yak ai. Dai majaw gaw, anhte a shatawng shada ai, ye, myit shatawng tawn da ai lam hpa baw re ai, ye. Ndai mahkun hta e gara hku na hkawm sa wa re ai, kaning re lam ni hpe anhte lai di hkaw lai wa saga ai, kaning re lam ni hpe naw lai di ra ai, ngu lam hpe e, ndai gaw e, dai ni e, tsun hparan dan na hku re. Rai yang e, ndai gaw e, anhte lai wa sai, June shata 9 ya shani kaw nna, anhte hpe Myen, n shawm n kap ai Myen, hpyen wa kaw nna e, mara kata kaw e, wa gap dat ai. Dap ba 3, dap dung 15, Takhkaw bum kaw nna, bum sen kus ngu ai hte e, Sanggang, Lai Sing shanhte ni matut mahkai, shara ndai kaw shawng hpang wa hku rai saga ai. 4 ya ngu na wa la yu ai. 4 ya ngu na wa la yu ai shaloi gaw, shi kaw nna e, hpa mung n nga, anhte tsun shaga ga ni hpe n kaw ai, shing re majaw, anhte mung shi hpe sadi jaw ai, 9 ya shani byin ai rai yang e, 13 ya shani ka-ang du hkra, 2012 du hkra, anhte la yu na. Ndai dang du hkra, dap 15 ni hpe wa, shanhte Myen dap gaw manu mana yan sa nna sa hte jawm gap taw nga, lam byin taw nga yang gaw, anhte shanglawt dap mung, dap 15 ni hpe Myen e jawm gap ai wa, anhte wa koi yu n rai na hkrai, yu taw nga na lam mung n ang. Dai majaw gaw, sharang ai ngu mung, shi a shadawn shadam mung nga ai. Sharang ai ngu mung shadawn shadam n nga hkra, rai sai nga jang gaw, dai gaw hpa lam lam jahkrat kau hte maren sha ye. Shadawn shadam mung nga ai. Dai majaw gaw, masum mali ya sharang yu yang e, sharang na lam n nga wa, re ai majaw, 13 ya jahpawt de, anhte, wora Myen ni a, Myen rung ye tai mu wa hpe e, anhte laika chye ai rai nna, tara shang ginjaw komiti kaw na ka dat ai. Dai ni 13 ya shani e, 12,000 du hkra anhte la yu ai. Nang ndai hku sha galaw taw nga sai nga jang gaw, majan wa ndai hpe anhte mung, anhte mungdan ting hta jahkrawn kau dat, n san taw nga ai, munghkawm ting, i anhte jahkrawn kau dat, nang gwi, gwi rai gaw, i nang galaw, anhte mung ja ja re i, ma ni pyi na, nang mai nga ai law, anhte mai wa, anhte Kachin ni, anhte kaji kawa ni laknak hta, galoi laknak jahkrat ai ngu n nga, anhte kaji kawa ni laknak hta, gara majan koi kaw mung, sanat ap kaw na, dumsu htaw re hpawng ai nga n nga. Dai majaw, anhte mung ning re ai, nambat langai mungkan majan mung, nambat lahkawng mungkan majan mung, kaga majan ni kaw mung gasat lai wa, kaji kawa ni ning e magau grang ai, sai rawng ai ni a aru arat matu mara ni rai ga ai hte maren, anhte mung da nga wa n nga. Bai langai mi gaw, anhte a tengman ai lam, anhte a tara ai lam, anhte a garai e mung ra sharawng ai, tengman ai lam, jaw ai lam, tara ai lam, ndai hta she anhte tsap ai re ai majaw gaw, anhte hpa majaw n galaw gwi na ngu na n nga ai, galaw gwi na ai. Dai majaw Myen tai mu wa hpe 13 ya shani, 12,000 du hkra anhte la yu ai, la yu re ai, shi n kaw ai anhte hpe i, roi n ra ai. Dai majaw gaw, 12,000 du mat wa hpang gaw, ginjaw komiti hpawng ai, ginjaw komiti hpawng ai, dai ni gaw, n madat sai nga rai taw, dai majaw anhte mung, anhte a hkum hpe makawp maga la ai, ndai, shingla majan, defense, shingla majan, shing n rai, hkam manga kau ai majan ndai hpe gaw, anhte maw mawn ra sai, ndai hpe anhte koi yen na lu gaw n rai sai, koi yen n lu sai re ai majaw gaw, anhte gaw ndai majan hpe, anhte kamsham ai Karai Kasang kaw e n-gun la nna, gasat saga ngu nna e, ningbaw ban na sen hku na dai shani e, shana de taw gaw, npawt mung na shang gaw dap ting, dap hkum yawng de e, amying, ginjaw a amying matsun kau dat nhtawm e, galaw hpang wa majan bungli, majan hte bai kapyawn ai, anhte a mung masa bungli ndai gaw, ya dai ni du hkra rai wa hku re.